Yarero nigo abaremi ao kurubeke meri igiechai kurwa se county Nyamira banekia ukumirana rituko yarero na ba director babo ebeke meri igiechai kurwa se byombe obya KTD ebune nchire moyo kobeka emeroberio yokoenekia buna bune sebune nchire moyo kobeka emeroberio yokoenekia buna ngokine bare ekemeri kyabo abego koenekia konyora amaigerio yokwegendereri amarieta nankoro kufreti nyanaro omuntu onyoro dire amagoso naro kama iko mistake anakuja kwa management kupitia kichairman Tundubali toikaranse atebe ngake factory esaregete factory esaregete akero omuntu abwata mangana atagete kokonye factory igagocha nonyena asitimiti eki atebe factory totebe goseya atombe goseya nyankoba goseya nyanshiongo nebwato omochando ngakitoko nyakonya asa marietha ngorugwa bita musongo nyanja KP 66 number 48 na njo nayo komenda linga nelimo ekero kendo omuntu nkorigia oboremi mbobwati usia nende na mangana nda siasa hinta gete kura tiganji ja saba le migosenji ja sona inji mbasa be kura lakini timbasa ko batebi ibintu ebingao ngegere nchikonyora chikura mutwari samarieta ngorugwa Robert Ondieki Tundubali ya KP 69 ege ntugia toitire ntuna bali minekero konyora umuntu garokende igaro mwana siasa na ndorete biasara bya siasa se Tundubali igiye tagwenera tiege ko garanjera te yo muntu kurigi chikura ara eja se Tundubali acha goso abate bange cha eta keira ko ruga esa marieta France atuya KP 52 asenge ncho kurumaiga obole mweja ebwa kabere buya bwa kagendere buya siasa nja gaso irororo ntwe tumete na bana siasa bare kuganya banyoro bakongo tutobwate baturira bunge twakonya constituent kibesa lakini era bajagire kureta aiga asenge ncho okorana ina basore gocha ebiasa ebyecha ngo jibire gusareka asenge ncho siasa no bole mimbi goswana